Chung joto no sipai ye tong ou election souhphai nai ha hing ye. Akhe election yag naima tre nougkha hahthi ksung noi chouh se tongsi ou, tre hahthi ksung noi ni bsing yo no election ong ye thanng nai ba chung vote rimaimo sal ong ye thanng nai. Khe election boi yo no bangma leader, neta, tuiphang, houhgra kaham kaham rao no chung maya ni kau samo, jati no maya ongmo, Bru ni khe ye khakhla yachaoh ye kau samo, Bru ni hampanda ri yag naima ni baoh ye smai tangmo, abo joto suh rao no chung nai ye nuhsa ye phai ou borsi gbangma ni ching yo. Khe abo dei yo taklai bo MDC election 2026 ni bo borsi yo pho chung nai ye naiphi mi, bangma no no chung nai ye nuh ha, jati ni khe khasa ye kau sanai, maya bai khe ye sanai, maya ni kau sanai, ang ar khe pai thanng ra ha sing khe, Bru jati no akhe khenai, akhe souhnai hing ye bangma no maya ni kau bai khe ye kauthai kaham prih ye buskang election pai yag naima ni baoh panda wo vote saing ye tongmo rao chung nai ye nuh ou. Khe abo dei khe mi, tini bo video ni dei yo chung salai ye naigra na, bo independent party bahcha ye ticket thuh ya thaoh ha pho, brao ni kha bahchamo bai khe ye bahcha ye, candidate bahcha ye, Bru jati ni hampanda no chung pho saohthaih ye tong ou hing ye bahchanai rao ba phainai sal wo ba aboi sao wo brekhe khenang no, abo ni kau rao no phai di, tini chung bo video wo salai ye naigra na. Khe chung joto nai ye nuh tong ou, buktui leader le election souhphai ha sing khe, gari paiyama para, current hor kroima para, tui kroima para wo souh ya tong, joto party ni leader rao se souhpai ou. Akhe keha pho jati no maya ong yama kau sanai kroi election ni somoi yo, bo sa pho election pai ye tha sing khe, purbe pho bung berai ye phaimo para, aro zaga wo thanng ye bung ar khe rinai, ar khe souhnai ye kau ribimo para rao lama hathái pho si ya ong ye thanngnai leader rao gbangma chung nai ye nuh ye tong ou, taoh wo ni jora wo pho. Khe abo ni baoh panda wo taklai bo 2026 ni MDC election no de taohsa jati no maya ongkuhnai pho bangkuh phi ha hing ye pho no ma chung phi ou. Khe abo ni baoh panda wo tini nrao bai sisa ang sakhouh ye example la ye ma phnuh nai. Khe boro wo je candidate bahchanai rao no ang hamya samo ni kau ya, je candidate bahchanai joto ni baoh ye no, kaham ni baoh ye no, je mainai le bahcha ye tong pho no kau kroi. Are hing pho boro wo keha sathaima klái ou, candidate bahcha sing khe, politics wo hah ha sing khe, jati no dosa ri ri ye politics hahphrungmo, akhe Bru ni hampanda ni baoh ye kauphi sa sa ye candidate bahcha bahcha ye election bataimo. Bo rao no se chung nai ye pho mlusoh hamo ni baoh panda wo tini bo video wo nrao bai sisa ma salai nai. Khe abo rao khe bodei khe se chung nai ye nuh tong ou taklai borsi yo pho je bo 2026 ni election no. Boro wo party boi party boi ticket ni khui ye pho candidate bahchanai rao, specially number one constituency, Damcherra Jampui, bo constituency yo candidate independent bahchanai sroh se nrao nai ye nuh tong khna aini mkla wo brouh khrouhbroi joma wo tong ou. Hing khe bo brouh khrouhbroi bahchanai rao le, brao le keha party bai pho involve kroi rao se, akhe keha thing yo bai pho no brao no uangtring khe ye saikhouh ye nrao se bahcha di hing ye hing yagmo pho no ong ya ma jat candidate rao se brao khe. Brao khe, brao sasaoh wo bkha kha bahchamo bai, brao ni self interest bai khe ye brao bahcha ye, Bru jati ni mmung no lalai ye, Bru jati ni hampanda ni baoh ye chung akhe ye bahcha ye pai thanng sing khe khenai hing ye bkha wo uaingsouh ye bahchanai candidate rao, nrao je tola mkla wo nai ye nuh tongmo bo brouh khrouhbroi rao khe. Khe boro ang nrao no keha keha khe mmung khui ye sa tongnai nangnai ya, nrao nai ye naiha sing khe sipai nai, bo taklai ni candidate independent no spo spo tong, abo nrao sning ye laruh di. Khe boro ni bsing yo sathai klái ou, himba sapheihmo le ong ya, nrao sisa mchi ye video no nai ni choung di. Bo taoh wo nrao je bo brouh khrouhtham nai ye nuh tongmo, brao khe BRRU ni party rao se, brao khe ong ha Bru Raikchak Raiksom United Party rao, brao ni sroh se joma wo khrouhtham, khrouhtham kau khrouhtham. Abo khe independent party sroh se ska, brao khe independent candidate sroh. Hing khe abo khe buktui buktui yo bahcha hing khe number 1, number 2, number 3. Bo ketham constituency yo brao pho no bahcha wo BADC no demand khe ye. Hing khe brao ni main motto ha BADC. BADC khe Bru Autonomous District Council. Bru ni ha, Bru ni Autonomous District Council no chung saing ou, chung khatung ou hing ye brao khe bkha ging bai ye Bru Autonomous District Council, Bru ni ha chihkhaoh ha ni jora wo pho Bru ni mmung wo khe ye soikhaoh ri ye lagra nai hing ye khakhla bu ye ging bai ye bahcha ye tongnai candidate rao se bo Bru Raikchak Raiksom United Party ni sing yo bahchanai independent party rao khe. Hing khe abo ni khuiphi ye jang tre kha bai chung naiphi ye nai ha sing khe, jang chini ata GB Herbert ong ha, mtai rzang yachaoh khaoh ye, mtai thing duai la khaoh ye, mtai Isor thing duai la khaoh ye, bung pho no candidate bahcha ye gba tong ou, jepho Bru ni ham panda no nai ye se ang le ang plái thanng pho khegra nai hing ye ou. Khe abo ni baoh panda wo, bo brao pa se Bru ni ham panda nainai rao sroh se. O jang kha khebu Bru ni ha saingnai rao, Bru Autonomous District Council no, jepho Bru ni ha chihkhaoh ha jora wo pho Bru ni mmung khe khaoh ye lagra nai hing ye gba tongnai rao. Jang tre kha khebu jepho ha hu le saing ya bung le arpho Bru jati no hing yagnaima le maya ongkhaoh ye tong ou. Ang le je khe ong thanng pho, ang pai thou pai ya thou, arpho Bru no maya mo ni baoh panda wo ang le politics wo hah ye candidate ma bahcha mi sei hing ye kau ri ye bahcha tongnaiha chini ata GB Herbert. Hing khe bo brao ni bsing yo chung sulai ye sa ha sing khe, Bru jati no maya ong ya sbo le tong si. Jangbu Bru jati ni khe ye ha saing ye bahchanai rao, jangbu Bru no maya ong ye kaya chuh ya, being bai jater jat khe yagmo no kha sa ye bahchanaiha, jang chini ata GB Herbert bo, akhe o jang Bru Raikchak Raiksom dol bo ha saing ye rao ong ye tong ha sing khe, boro chung sbo no khe nangkhruh yag ya, sbo no khe nangkhruh yag nai, nrao se salaipai ye naigra di. Hing khe ang le choung ye nai mi, bari khe bkhrouh wo confuse ong ye tong ha. Sbo no nangkhruh nai si ya khe ong tongmo ni baoh panda wo. Tma hing khe, jang ha pho nangphi ou, are jang Bru no maya ongnai brouh no pho no nangphi ou khe ong tong mi. Jati no kha sanai brouh no pho nangphi ou, jang ha saingnai rao no pho no chung pho no joto Bru khe ha nang ye tong mi. Jang nangkhruh khebu jang nangkhruh mai ya, jang nangkhruh khebu jang nangkhruh mai ya. Khonglai tong mi, keha no nangkhruh khebu keha ni khaoh cha ya, tre keha no nangkhruh khebu tre keha ni khaoh cha ya khe ong tong ou. Nrao le brekhe ma tong yag salaipai nai ra di. Hing khe sbo no khe khuih nai, sbo no khe tuisa nai. Abo dei khe se taoh wo onglai ye tong ou. Khe taoh wo boro wo chung sa ye tha sing khe, jang Bru Raikchak Raiksom ching yo constituency ketham wo je batai ye tongnai candidate, brao pho ha no saing ye, Bru ni Autonomous District Council chung nang ou hing ye brao pho khakhla yachaoh ye bahcha tongnai rao se. Abo ha sing khe chung jang ha saingnai rao no nangkhruh nai. Are khe ba le o jang jati no maya ong ye tongnaiha, Bru no maya ong ye, Bru hing ye mmung thai khnamo bai, khakbuh ye jepho kau sakhouh mai ya khe maya ni kau sa tongnaiha chini ata GB Herbert, bung no de chung nangkhruh nai. Abo nrao public rao no chounglai ye nai di. Tma hing khe, jati no maya ongnai bang thanngmo ni baoh panda wo chung nangkhruh nai sbo no si ya ong ye tong ha, abo dei khe chini bkhrouh wo taoh kting ye tong ou. Hing khe jang brao bo jati no maya ongnai rao, jang brao bo jati no maya ongnai rao, obo tre tre party ni candidate bahcha tongnai rao, brao tre maya ongkhouh ou. Abo dei khe ong ye tong mi, boro wo chung si ye se lamai si ya, sbo no nangkhruh khe chánai, sbo no nangkhruh khe chá ya. Khe abo ni baoh panda wo bo khe onggra ha, brao ni keha drama, politics ni drama se ska bo khe. Hing khe taoh khe reality no salai naigra na. Kau boima no sa tha sing khe, politics wo hah ha sing khe, joto se pai ye thanng pho, by chance wo taoh pai ri pho di, jan jan ni bouh thaiha ma ni buzu se ongpai ye thanng ou. Nung aro wo brekhe ye jati no tuisa nai, nung politics wo pai ye thanng pho, nung sang bai nung brekhe jati no tuisa nai. Taoh example rom di, jang Raikchak Raiksom dol ni brao pai thanng ha. Brao candidate wo pai thanng ha sing khe, election no brao plái thanng ha sing khe, Bru ni ha rimai nai, Bru ni Autonomous District Council rimai nai, abo totally impossible se, abo ongmai ya. Brekhe ongmai ya hing khe, candidate keha keha pai ri rimo bai se Bru jati ni baoh ye asuh jora ham panda tuisa rimai ou, Bru ni baoh ye asuh ha mai ri rimai ou ha sing khe ba, already MLA chá tongnai se tong ou chini Bru wo. Tong de tong kroi chung are khe nai nai na. MLA chá tongnai se taoh present wo chini Philip Kumar Reang tong ou, khe abo ni khui khe ata Golku tong ou, chini ata Pramod tong ou, khe brao already MLA ongpai tong ou. Khe MLA knoi knoi ka tong se Bru jati ni baoh ye mungha khe mai ya tong ou hing khe, tini bo taklai bo MDC election chouh wo bo brao no keha no tuisa rimo bai brekhe ye le pai nai, brekhe le Bru ni ham panda souhphai nai. Abo nrao sasaoh wo choungkhlai ye, nrao no question khe nai di, nrao no are khe ta se ye nai di. Hing khe ang khe sa ou boro wo, mani bo panda wo asuh drama acting khe tong. Hing khe boro, abo brao ni drama no stop khe ye, totally politics wo interest ong ha sing khe, kha bahchamo tong ha sing khe, ang le politics wo no hahnaiha hing ye sa ye, kaugboino sa ye hah ha sing khe tma le ong. Boro wo Bru no dosa ri ye, Bru jati ni ham panda ni baoh ye kauphi sa sa ye boro bahchalai ye tong ya mani. Ang le politics wo no kha bahcha ou, politics wo hah ha sing khe sa aini samung ha advantage tongnai, aini samung ha chá ye thanngnaima aboi so ni lama tongnai hing ye srai sa ye election no batai ha sing khe tma jora le kromo tong. Ang khe bo se sa ni mchu ou. Khe pa neta se sa ou, sbo le sanang ya tong. Brao election bahcha ya kho ni skang wo, ba brao election bahcha tong phuh wo joto bo asuh MLA, MDC chá thanngnai rao ta se smai tang nang paimo, jati ni khe ye kah nang paimo brouh rao sroh sei. Himba arpho tini yo brao already brao ni achouhthai yo tong ou. Chini Bru ni tongmung, chini Bru ni tongthai cháthai le je skang wo brekhe tong, taoh pho abo abo se chung ong ye tong ou. Are ong mi chung boro wo asuh hu kau sa ni krung rao bai, politics thong ni krung rao bai pho phil yag ye tongnai ongsi ya hing ye nrao joto no pho ma sirimo se. Je brouh no pho kau sa ni krung krung, taoh wo le kau sa ni krung, maya ong ni krung krung bethe baihkhouh nai se. Taoh bo tre hathi ksung ha ksung ni bsing yo khacha khe para para pho souhgra nai se, nrao ni para souh yama zaga pho souhphrung nai. Akhe tre tre jepho waiha pho are khe ye ká ye nai yag yama para rao pho se souhpai nai se. Party juda juda ni. Akhe tre jang jati no wang khe maya ongkhaoh ye, kha bukhaoh ye tongnai independent party bahchanai rao pho no souhpai nai se zaga zaga wo. Khe abo dei khe mi maya le pa song ou, Bru hampanda ni baoh ye se pa ha MLA chá thanngnai pho, MDC chá thanngnai pho pa ha Bru hampanda ni baoh ye Bru no mung the the ye se pa ha bahcha nang pai ou, bo se pai thanng khe, tini yo nini para wo tui kroi tongmo, taoh wo nini para tui de tong ha, abo skang naikhlai nai ra di. Nini para wo lama kroi tongmo, nini para wo lama de tong ha. Nini para wo school kaham kroi tongmo, nini para wo hospital kroi tongmo, abo taoh wo tong de tong ha. Kroi. He, taoh bo brao pho same abo dei se bo, bo taoh taklai yo. Khakhla bu bu ye Bru jati ni khe mkoih muhtoi krai krai ri ye candidates bahcha ye, jepho plái khe rigra di sa tongnai rao pho, bo brao pho plái ong tha sing khe, paipai tha sing khe, brao ni janja ni bohouh buju se thanng nai, boro wo bung sahang bai Bru jati no are hing si ya khe ye yaksi yakgra baoh ye tongmai nai ha, keha pho kroi boro wo brao ni bsing yo. Khe abo ni baoh panda wo ang asuh boro kau sa ni mchu ya, nrao uaingsouh ye mchi ye nai di. Politics wo hah tha sing khe jati no tuikhouh mai nai, jati no hampanda rimai nai hing ye asa yag naima chung mungha pho kroi. Akhe mi chung bo jama kauthai rao bai phil yag ye, mkhrouh mihing ri ye chini brainwash khe yag ye tong nai ong ya, nrao je public nai ye tongnai rao pho are mi nrao ni je taoh wo present wo brekhe tong, brekhe chá, nrao brekhe ye je ong ye tong, abo bai se nrao thir khe ye nrao ni mkhrouh no toing di. Phung anching yo muhkhra wasouh bai mdei khe ye ronchi ro, ronchi ro ha sing khe kathaoh khe jang pho baihthai kroi, jang pho baihthai kroi ong pho chá yama se kláiphai phi nai. Are ong bo ye se tini bo video ni dei khe ye nrao joto no pho no sisa ang sakhlai ye ma khnari ou. Mami hing khe tini boro je party bahchanai rao no, je candidate bahchanai rao no pa no no chung nangkhrouh nai no. Akhe kha pho no khakchang khrouh nai no. Are pho kauphi sa sa ye, Bru no hampanda tuisa nai, akhe khe nai, akhe souh nai hing sa sa ye, bahcha yagmo no sisa gothe yag ya, akhe naitho ya khemo ni baoh panda wo, tini nrao ni buskang wo bo kauthai rao sakhouh ye ma khnari mi se. Abo ni baoh panda wo gyan nang kau sa ni krung, politics thong ni krung rao bai ta phil yag phrung di. Je no pairi hoih pho, abo nung pairi hoihmo brouh ha bung sa bai le mungha pho khe mai ya. Abo nung pairi hoihmo brouh pa jang khrouh tham tham sring brao khrouh broi broi, bo je independent party bahcha ye khrouh broi broi ong tongnai rao no pho, lo no pho pairi di, mungha pho khe mai ya. He he se, taoh brao pai thanng khe tma nai kau boisa tha sing khe, independent party bahcha nai, pai thanng nai, hing khe sa bai le sorkar le ruling khe mai ya. Taoh example, jang Raichak Raiksom pai thanng, bung sa bai sorkar ruling khe mai nai. Je present no sorkar sbo ong tong, sbo plái tong, abo bung bai se mung le alliance mangnai mangnai se, pal mangnai mangnai. Pal ong ya khe nung sa bai brekhe ruling khe nai no sorkar. Abo se, hing khe ba no he he, abo bini thing bini tongnai hna le koi. BJP bai de thanngnai ha, Tipra Motha de thanngnai ha, Kchaoh bai de thanngnai ha, Ksom bai de thanngnai ha, nung le he he abo brao ni skotola tongnai tongnai se, plái ong thanng pho. Nung sa bai aboro independent party bahcha pai mi, o jang ruling khe pho independent ruling le khe tongmai ya. He, abo no se joto public rao pho mchinai nang ou. Boro wo keha keha no tuikhlai tuisa khe saphimo le ong ya. Je party pho ongthou, independent pho ongthou, akhe party pho ongthou, abo je nching yo plái ong thanng pho, bo ma se phai nai. Kathaoh phuh wo le, akhe kaugboima le bo ma se ong nai. Khe tini ni baoh panda le bo asuh no, nrao bo chima lai phi nai tre buskang video wo, bodei bodei video kta wo, nrao bo asuh ang je video wo kau sa phaimo rao ni bsing yo, bsa jora wo gothe ya, gothe ya, nrao ni choungmo rao pho no comments dei khe sir di hing ye nrao joto no pho ma kchaih phi ou, akhe bo asuh jora nrao video no paisouh ri ye nai ye tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.